Zordi, mardi 24 zin, eski ou set nimero pou permet ou terminn lemwa an bote? Nou get tiraz ki dir. Bonswar bann fans e fami Lotover. Sak semenn, Lotover kontigne fer bann ere. Tiraz apre tiraz, Lotover so garanti Big Win peye bankerr sek, minimum 1 milion roupi zordi, silvouple. Pena pou tarde, top depar, nou ale. Bann ofisie GRA, polis de jeu ek bann ofisie Lototek pe siperviz nou tiraz kouma dabitid. Vandredi dernie, ankor 14 gagnan finn partaz Big Win avek konbinezon zis sis bon nimero tiraz. Sakenn gagn inpe plis ki 106 000 roupi. Bien kontan pou sa 14 fami la, bravo! Nou premie boul pe koste dan enn ti moman, li monte aster la, nou dekouver li ansam, se nimero 19. Ti a bon zordi, ou ki pe get nou, ou parmi bann gagnan Big Win. Nou dir ou bonn sans. Deziem boul, nimero 12. Si ou deza ena sa de bon nimero la, be, zafer bon. Trwaziem boul ki ti bizin lor ou reti zordi, se nimero 6. Tiraz mardi ek vandredi, ou kapav dir ou detayan tiraz miltip pou ou pa rat okenn tiraz. Ala katriem boul monte, se nimero 20. Res trwa boul pou tire, trwa boul ankor, e ki kone, 7 lor 7, ti a bon, ou vinn milioner dan sa ti moman la. Sinkiem boul, nimero 1. Lotover, ou kapav fini zwe an avans. Mem Big Win 1 milion ou 2 milion, ou pa perdi ou lasans avek ou bann nimero fetis. Siziem boul, nimero 11. Alor, sispans, sispans, setiem boul pe vini for-for, laparey pe melanze, boul pe tourne, nou dekouver li ansam, setiem boul monte, se nimero 25. Ala tou le set bon nimero tiraz zordi pou avan dernie tiraz mwa zin devan ou. Rezilta tiraz mardi 24 zin an ord asandan: nimero 1, nimero 6, nimero 11, nimero 12, nimero 19, nimero 20 e nimero 25. Lotover so Big Win peye bankerr sek fer ankor 17 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 69 943 roupi. Prosin randevou Lotover pou vandredi 27 zin 2025 avek Big Win minimum 2 milion roupi peye bankerr sek. Aster, nou tou dir ti a bon, Lotover port mwa lasans. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.